Women committee secretary. No, yang side ini. Non side ini mana tu? Dia mau kena kira nak kau. Malah kira tu sarian. Yang sarang lagi. Purana Chaudhary. Sar nung tini oro phai lukurokno tamo hambai rihui ba nang montri ungui tamo kokalang thangnan muchum. Ini Garia ni paithak Jamatia ni ke sena sal ni bozao ang phai mandak phaikha teisini MDC bu phai sok phaijak te an loge song joto nang baba Garia ni ashirwad nawani bangoi chung phai lekha ang tini sena boza salo phaiui lokuro ni thaniwo sini dofani Amchai te tinang ni Thanchani mare ni bisingti sing bahake buskang agolai mano bonoti baba Garia ni thaniwo te bisungno phan rona ni bangoi tang thaniwo sobani bangoi baba Garia ni thaniwo sing khumlaikha sanlaikha te lukurok ni hamjak mun ni bisingti sing buskango tong kasang obui manthung ni baba Garia ni thani khumlai Haike nung tabo oro kokthung thungnai ni bising tui jeta TV o nai tongnai rok ni lukurok ni bising tile tam brong no kok rihornan muchum. Ang tini Garia ni sal sena ni salo ti Purana jo to lukurok ni thaniwo amon koina ni musugo sing hamjak laimani bising tui boba grani je wan somung Thanchani bising tui sing buskango teibo sini Thanchani marino han rag rogui sini buskang ni chowa sini onno sing samung khai thaniwo subasu robai jadi hnoi lukurok ni thani kobo teibo baba Garia ni thani amon madiya yo sing teibo hamjak mani phan rok tisa bare lailang thung tong kasang koboi ma lai thung takubai takho teibo hamjagoi tonglai ma thung ama haike sini baba Garia ni thaniwo hamari mawi tongthung ai hnei lukurok ni thaniwo